Fucking boeth, ia. Dwi dall... O, daw. Dall lighting. Boeth. Dwi'n meddwl hwn. Dwi ddim yn mynd am 100%. Sure. Neu bob un maes... A... A... Dwi'n gallu... Os dwi'n gallu... Heini. A'r World. Gallu... Iawn. Be oedd y gola? Oce. Watcha fi. Just confirmio fod y sain yn iawn. Beth. Na, cyd yma, mae'n siŵr. Iawn, heddiw, da ni angen neud... International Air a hel bach o pres. Hynna da ni angen neud heddiw. Dwi'n mynd am golds. Dwi'n mynd golan on. Shit. Hynna. Iawn. Syth i fewn. Oh! Okay, mae silver fyna. Mae yna silver fyna. Just get it done. Ti'n be? Dwi'n byw. Dwi'n byw ar y track ma. O'r diwedd. O, yn section here. Third, sure. Oh, first chance. Na, am retry. Dwi wedi fflio to hyn. Bronze a pass. Bronze is a pass. So. Good. Okay. Okay. Dwi'n licio Fuji Speedway. Nesa, dwi'n fflio at rhain, speedrun. Okay. Cos dwi'n cofio hwn. Shit, mae'n mynd fod. Ooh, come on. Dun, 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 dun. Don't look back, I only look forward. Lap cover. Okay. Be dwi'n dreifio? Be dwi'n dreifio? Seat Ibiza. Understeer. I love understeer. Byth gallu penderfynu os dwi'n licio trac yma neu ddim. Dwi'n meddwl dwi'n licio fo. Dale, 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 dale. Dale. O, oh, troi lawr yn oes. O, dwi 100% gallu god o hwn. Easy. Easy. Gai challenge, please, os gwelwch yn dda. Gai rhywbeth anodd. Okay. Honda S2000. Oh my god. Okay. Okay. Na, ni ffili fo. No! Okay. Hwn yn anodd. Oh my god! What? Whew. God, why are you giving me your hardest challenges? Done. Okay. A yellow bird. A rough yellow bird. Oh my god, the worst. Dim fel ti yn y gongol na. Sut nes i basio hwnna? Sut nes i basio hwnna? Gyda fi ddim hawl pasio hwnna fel. Mae'n disgrace i'r gêm. O'n i'n gallu pasio hwnna. Efo gymaint o sideways action. Ooh. Hong Kong! O'n Alfa Romeo. Ti'n methu fod yn true petrolhead heb cael Alfa Romeo. Apparently. Ew. A'r gem yma hefyd yn The Getaway. Wdi. PS2 fi ddim licio yma. Oh, silver! Silver! Slow and steady. Slow and steady. Dim byd fancy, just slow and steady. Oh, Dim byd fancy fyna. Just good old classic dreifio. Fuck. Nesio, hynna sy'n bwysig. Pass. Paris! Sitzen et Zara in Paris! Ooh, bydd y slow down. Fail! Ooh, agos. Iawn, oes pen lawr rwan. Fe ma dwi eisiau mynd. Fel yna. Wel, di hyn yn mynd depressing gwbl. Just about, hefyd. I'm embarrassing. Da, da. Da, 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 da. Next, please. Next challenge, please. Dere. Lap cover. Oh no. Mukifuchi. Nrifio. Fuck the Toyota. Oh my god, calm down. Oh, she'n cocky! She'n cocky! Mae'n symud o hwn, de. Symud ar y beast yma. O, dwi'n llaw, dwi'n llaw. Pace car dal mynd nôl fan'na. Un gongl i fynd. Stretcho. Silver. I'll take that. I'll take a silver. Every day of the week. I'll take silver. Every day of the week. Nesa, os gwelwch yn dda. High speed corners on dirt. Oh shit. So fi'n gallu yn well. Ain't gonna. Ain't gonna. Nesa, please. Whoa. Flipping hell, dwi'm yn gwybod beth. Well fel 'a. Oh my god, yndi. Oh, Swagos yn silver! Dim ots, fflio drwodd. Fly through just i fi cael y blinking licence. Faint ar ôl on? High speed. Ww, ella dwi'n angen rhaid traction control nôl ar. Done. I-30. Sgwyd ddim lot o hol on. Hwn di'r graduation? Please dweud hwn di'r graduation. Na. Easy. Easy peasy, lemon squeezy. Cymaint ar ôl. 60, 4, 4, 4. Oh my god. Nordschleifer i gyd. Okay. Pam ma' hwn yn International A a ddim yn S? Dwi wedi tracio fo lot yn iRacing. Gentle lift off di top yma i fod. Dim i fi de. Oh my god. Gentle lift i fama fyd i fod. Hwn yn bit allu ni mynd yn ski whiff. Cymryd yn easy. Dim hwn yn y nesa. A fe dwi'n gofio yn misleading as hell. Y sweeping right nesa. Cos dy ddim yn sweeping. Hwn dio? Na, gyda hwn dio. Ie, hwn dio. Hwn. Ti'n convinced ti'n gallu... Na! O'n i'n gwybod o'n i'n mynd i wneud y gongol yn wrong. Pam eisiau yna? Ti wedi hollol commitio fan'na. O, mae... Aw, eyebrow i'n cosi. Undershiftio. Be sydd ddim yn helpu hefyd ydi, ydy'r pace... Mae pace car very inconsistent lle mae'n fast ac yn slow. Fanna. Pam mae o mor slo ac yn y canol y lôn fanna? Iawn. Watcha allan fanna, oes. Mae'n gwneud shit. Cruiser. Just cruiser. Bit yma'n rili hwyl pwy ti efo Symrig y car da. Paid y trwsiad y curbs, Emrys. Hogyn drwg. Be ti'n neud, Emrys? Trwsiad y curbs. Carousel yn dod i fyny. Hold on! Whee! Oh, ffuck fama, ie. Fama'n berig. Lot o sweeping, ie, fama. Hwn yn bit afiach mewn um, ras. So mae pob yn mynnu bod yn ar tîn ei gilydd. Un yn siŵr bod nhw'n cael yr slipstream ar y stretch. Oh, just gonna bump down. Just survivio. Na! Dos? What? O, oh, ni bron o gorffan am yna, wyth. Ah, ddylai wedi goffa na fanna wan. Dwi'n filan. Ti'n fod i breicio fel o? Yn fanna lle. O, hwnna, so hwnna'n dod. Mae'n eisiau sgwch chdi mewn i'r pace car. Cos mae lle mor cul. A sy'n un racing line gwahanol iddo fo. Ti'n mynd i hitio fo. Sy'n golygu fail. Na! Ww, cynt ys dwytha. Fucking hell! Come on. Eisiau galad. Pan dwi'n ffwcio fanna fyny wan? Dim byd special, ond just... Get the bronze, go home. Siarad cod speed fan. Wel, hwnna'n fucking shit. Na, beth sy'n annoying, de, dwi'm hyd yn oed yn cofio pa gongol nes i ffwcio fyny. Cofio'r cock-up gynta, cos dwi'n cael hwnna lot. Dwi'n cael hwnna wrong a lot. Come on. Ah, cachwch! Amser fi'n atrocious. Ddylai fod yn iawn am 10 munud. Hwn. Hwn, dwi'n eisiau bod yn slow on. Ydw eisiau fifth nag oes? Sticio i ffwrdd. Oh my god, oedd pam ysdi yna? Bastard gwirion. Na! Un go arall. Un go arall. Nes i ffwcio hwnna fyny, de. Hyn, ond, just dos bach yn cynt! A pan mae pace car mor slow fanna, mae'n dal fi nôl. Dwi'n rili eisiau tagu. Fanna, be oedd o'n neud y fanna wan? Emrys! Mae'r games yn twitchy ar high speed. O, oh, dwi'n liftio, fuck it. Na, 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 na! Oh, crap, fucking... Y pace car sy'n ffwcio fi fyny fan'na. Let's go fi rôl. Mae'n ola'n ddyn, ie. Ah. So hwn dwi eisiau ennill. Turbo engines. Tuning car. Pubman. Hwn sy'n mynd i ennill bod dim i fi. Hwn dwi'n mynd i wario ar. Ww, so hwn ta. Mae 12,000 y res. Ydy full models nhw? Mae'n gofyn sports tyres yndi? Iawn, oce. Ydych. Iawn, dwi'n mynd i'r car ma'n rili ysgafn. Turbo fo. Fi heb dweud turbo ddim eto. Waw! Yes! Hwna dwi eisiau. Control gynta. Suspension. Let's see os mae'n y car really, really shit yma. Let's have a look. Let's have a look. 96 spec dwi. GTA 97 yna. V-Specs, oh, 2000. A M-Spec, ooh, okay. What? Oh, paid ddim yn international, ie. Yeah. Yeah. Fwy o rheswm i basio blinking peth. Dwi'n gael car os dwi'n ennill hyn i gyd, caf. Iawn. Ddylia hwn absolutely decimatio pob. Oh, hell. Ooh, not 205 hefyd. Oh, traction control on. So ella fydde angen o. Dwi'n meddwl fydd y car yma ddigon i World Championship. Ond fydd o ddigon da up to hynna de. Easy. Spoiler, dwi eisiau prynu. Mae spoiler yn yn rhoi mwy o downforce i chdi. Na dyd, mae'n neud rhywbeth. Mae'n neud rhywbeth, mae'n cofio be. Rhywbeth ddim yn fod i neud, lle. A 33 bach cheap ma, nes i brynu. Jyst gael car i werthu. Easy. Okay, hynna'n fucking chance. Easy. Diolch yn fawr. Wow, wow. Syth i fewn. Syth am y cash. Oh. Be mae'n spent texture control off? Ond hyn dwi'n am. O, yna fwy o... Yna fwy o big hitters yn yr un yma. Ffocin sy'n meddwl Audi TT na'n hamro pob. Easy. Dwi'n meddwl os yn cheatio. Yndi. Audi yn dal yn ail fyd, de. Easy. Easy peasy. Lemon squeezy. Oh. Hwn di'r car dwi'n mynd i wario. Let's put some spoilers on it. Ella, ie. Be? Dwi eisiau TS cool ynddo fo. Bridgestones. Oz Racing. What be today's special? Good quality wheels. Ell, ie. VW, na? Suzuki. Mini. Sy'n byd yn. Be dwi eisiau ddo? Call me a simpleton. Oz in white. Oz in white. Oil change without boost. Dun. Diolch yn fawr. Okay. Na! Dwi'n bothered am breaks. Nos dwi'n de. Got a chip, computer chip. Racing flywheel, yes. Mae'r car yma ond yn mynd yn ffastach. Dwi'n cofio beth yw'r car ti'n gael am ennill yr series yma. Neu Fuji. Ymwys pan ti'n Fuji gyntaf? Dwi'n mynd licio Dwi roed wedi. Oce. Fair enough, Thomas. Fair enough. Oh my god, beth y car yna? Dwi angen i hynna wedyn i wneud uh, boxer yna. Gobeithio allai cael y Subaru yn Preta Rally car yn hwnna. Don't judge me. Don't judge me if you aim me. Hundred. Yep. O iawn. Gymaint o lead. Wrth cheater gongol na. Heb di roi turbo hwn eto. A mae o mor fast a hyn. Car ma'n scary. Konami! Easy. Easy. Ond serious piece of kit, de. Serious piece of kit, bydda chi. Nesa. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Dwi'n cofio pa car ti'n cael yn hwn. Well bod o'n da. Neu fydda i'n filan. Fydda i'n rili blin os dwi'n ennill car da. Oh, hein. Yes, Mitsubishi 3000 GT! Met os adra. Pe ti da fo hwnna? Oh my god. Be di'r Audis ma? Yn ironically prynu, oh my god, Mitsubishi 3000 GT. I know, I know. We don't need to say it. That's not the line, that's not the line. Track yma heb di cael ei wneud i rhedeg yn reverse fel hyn. Ddylia hwn efo turbo. Unstoppable. Damn. Easy. Sioc, beth sy'n digwydd? Iawn, pa car dwi'n cael am? Well, o ddim yn fucking prototype. Well, o ddim yn prototype. That's all I'm saying. Ffwc hwnna. Please, paid â dweud hwnna ddim... Please, paid â dweud hwnna'n four-wheel drive. Fatha fucking Nike car na. Ffwc, di hwnna? Ah. Iawn. Nôl i hwn. Get this done. Syth i fewn. O, dwi'n licio yma. The pace car yn digon fast. Stupid. So. Na, na, na. Ffoc o'n Emrys. Yr unig bit sydd wedi ffwcio fyny o blaen. Issue fama fi de ydi... Bod y diawl yma rhy slo o flaen fi. Dwi'n ddim yn stellar performance, de. Dwi'n meddwl ti'n second gear lot. Ced y geg, hynna pam. O, oh, mae'r controls mae'n twitchy. Oh my god! Mae'n nes i sod dwytha, ie. Ah. Rwla fa ma'n shiffio fyny. Fan'na, fan'na, shear off gynna. Meddwl. Na, fan oedd o. O ia, fa ma. Gael y hump na. Fa ma. Oh my god, Emrys. Pam ysdi hynna? Sio shiftio. Mae'n bit ol yma'n... Dwi liftio, fuck it. Oh my god, Emrys. Silver! Oh my god! Dwi'n mwy confident. God. Oh my god. Dŵr yno. Dyna dŵr. Ww! Yeah. O, dwi'n fod yn iRacing. Mae dau chicane i fod yma. Wel, un chicane. Oh shit, lle dwi'n breicio? Fel 'a. Dim fel ti fod i wneud o, ond o'n ddim yn gwybod. Dwi jyst isio gorffen. Dwi'n lyfio track ma. Na, Phil! Yeah. Okay. Just fi fod yn... Ww, na, ti eisiau brec. Right, the car arall ddim yn second gear. Woo! International A. Done. International A. Dunzo. I'm going to sbio am y golds i bob un. Na, fuck off. Na. So, beth i all bronze car hwn? Mae yna ceir. Ti'n cael... All bronze, all gold, all silver, ti'n cael gwahanol ceir. Bang. Bang. Look at that. Look at that bad boy. Ydy'r car. Please do rhywbeth da i fi. Dwi'n gallu gwerthu hwnna? Lap stain de. Oh my god, hwnna di eto. Iawn, so beth di? Okay. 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 Seattle. Right. Oce. Dim heddiw. Ydy'r car dwi wedi gael. Oce, okay, mae'n FR. Oce. Okay. I can use that. I can use that. Iawn. Faint embarrassingly awful di car fi fan. Nos, dwi angen de. Let's have a look. Let's have a look. Faint Dwi angen upio'r car yma. I pob gwybod sydd ddim... Okay. 63 points. Ugh. 10 laps! Ddoi nôl i hwnna. Ddoi nôl i hwnna. Dwi'n mynd i 10 laps i. Not today. Rwy angen rally car hefyd, da. Faint gai am yr... 10k yn byd, ie. Hwn yn bollocks, ie. Pan ffwc efo hwn? Dim cash am efo. Nisma. Ie, ti'n dim werth yna, ydy? Y diary. The special condition event. What? Tires, no restriction. That can't be true. Five laps? Okay. Be dwi'n be dwi'n erbyn? Oh yeah, okay. That ain't happening. Iawn, dwi'n meddwl yn di call it there heddiw. Dwi'n meddwl. Gynna ni un. Un license to go. Yes. A dyn ni'n... Good. Mae gennym ni ddau car allu gwneud lot o stuff. Dal eisiau rally car. Faint mae rally cars yn costio? Subaru, dwi eisiau. Cos mae yna boxer. Competition. What the fuck? O, dwi'n mynd o gwmpas dysu. Dwi eisiau gwybod beth Ah, prototype! Ti'n prototype? Ti'n not for sale hefyd? What? Ia, prynu chdi ta? 750, oh my god. Oh. 750k. Beth oedd hynna ta? O ie. Mae hwn ta. Not for sale. Pwy at efo rally car? Mitsubishi. A Mitsubishi. So mae rally cars hyn yn fama? Eisiau hwnna. Dwi'n gostio. 7k hefyd. 7. Pwy arall? Ydy'r un Hyundai'n rhatach? gwybod, di'r... Um... Not for sale, obviously. Ie, yeah, sbio fyny sydd yn ennill ein. Ah, cofio hwnna. Korea. Ydy Proto Motors? Dwi'n cofio Proto Motors. O, hynna, pam? O, oh, pa dwi'n mynd i prynu chdi? O, oh, 750k. Ooh, Japanese events. Ooh. Ooh, sbia. Iawn, hei, nesa. Fel dwi'n mynd i cash fi. Da, da. Iawn, dyna fi am heddiw. Diolch yn fawr iawn i pawb. Tebyg watch fo anyway. Yna. Watch fi nôl, diolch yn fawr. A fydda i nôl i gorffen y gem. So that's what I... Ta.